Halo guys, balik lagi channel aku Julius Iro. Dan di video kali ini aku mau camping lagi, masih di dekat sungai. Nah, dan di sini juga aku milih campnya di dekat pohon. Nah, ini pohonnya. Dan karena hari ini juga udah sore, jadi langsung saja guys, gas.
Oke guys, kira-kira seperti inilah dalamnya. Dan nanti juga aku mau langsung pasang hammock. Jadi langsung saja guys, kita pasang dulu. Oke guys, ini dalamnya. Nah, aman, sudah pasti aman. Nah, dan sekarang itu udah sekitar jam 4:50, udah mau jam 5 sih. Dan juga aku ini udah gatal. Jadi langsung saja guys mandi. Mantap guys. Airnya dingin, segar. Dan ini di belakang aku ini air pancur kecil. Ini kita pakai ranting kayu yang kecil ya guys, biar apinya mudah. Oke.
mana sih apinya hidup guys. Ntar. Oke. Oke guys, apinya udah jadi. Dan ini aku nanti mau ngerebus air dulu untuk masak pop mie. Jadi langsung aja guys. Oke guys, kita tunggu dulu. Ini sambil apa ya?
Oke, ini airnya panas guys. Ya baik. Dan ini pop minyak, tuangkan dulu air panas. Oke, gimana ya? Nah, oke, udah dituang air panas. Tambahkan sedikit air lagi. Op. Tinggal kita tambahkan bumbu. Oke guys, ini pokoknya, jadi kita makan dulu. Dan jangan lupa juga ini kita buang. Oke. Itadakimasu. Oishii yo. Lega. Oke guys, sekarang udah jam 9:11. Dan ini rencananya aku mau explore hutan. Explore malam-malam gitu guys. Jadi gas. Oke guys, ini aku lagi explore hutan. Di atas itu guys, banyak akar. Nah, akar semua sih. Ayo kita coba ke bawah. Mantap sih.
coba jalan. Biasa sih ada segala apa ya, musang gitu, atau enggak musang, apa itu, tupai biasanya juga ada. Yang siang ada tupai gitu guys. Nah, hutan semua guys. Ya baik, itu akar semua itu dari situ ke situ. Nah, guys, itu camp aku itu. Nah, ada orang kak? Bentar. Mau bergoyang ke camp. Woi, janganlah ngacau gitu, woi. Bentar guys, kita coba ke situ. Aduh, hai, parah. Nah, ini api sih padam guys. Ini ada orang. Aduh, hai. Kesana mungkin guys. Kesana sih pun bambu semua. Nggak ada. Orang apa bukan? Aku apa binatang mungkin. Jadi apa ya? Oke, mungkin explore-nya sampai di sini aja guys. Enggak apa ya, enggak usah terlalu lama gitu. Aku udahin aja ini explore. Siapa sih? Woi, parah nih. Ntar. Mana tuh? Ntar coba situ tuh. Cari itu sekarang. Situ kental bambu guys. Ini parah juga sih. Enggak. Gimana gitu? Tapi di sini bunyinya. Di pohon bambu ini tadi bunyinya. Nah, situ sungai. Situ akar semua tuh. Parah. Ke camp lagi ya guys. Parah. Oke guys, ini juga udah jam berapa ini? Mana HP itu ya? Jadi parah sih. Mungkin binatang kah? Ini udah jam 9 lewat 31. Ini udah jam setengah 10 ini.
Ini coba nonton dulu ya guys. Apa sih itu guys? Parah sih guys, itu bunyinya di belakang terus. Udah ke situ tadi nggak ada. Apa ya, mungkin ini di atas camp. Di sini bang nggak ada apa-apa. Ini kita cari situ nggak ada. Parah. Ini nggak. Kita lihat lagi situ, kita pastikan yang benar siapa sih. Nggak ada orang, memang lah kampret lah ya. Memang kampret. Ini di atas sana juga nggak ada itu. Ini pohon besar nih. Ya guys, kalau di hutannya mungkinnya, kalau bukan apa itu orang ya, orang gabut. Oke guys, ini udah jam udah jam 10:13. Udah, nggak usah dihirauin suara begitu. Mungkin aku langsung tidur aja guys. Tidur ya sih. Dan juga jangan lupa berdoa ya guys, kita di hutan nih.